hami nang bere nami pe. Songon ma hami nunga inanta tulangmu laho pasahathon hata pasupasu, hata tangiang. Nang songon i ulos na ganjang siganjang rambu, i ma di parendatanta adat Batak. Ndang pola ganjang-ganjang dohot nami hata. Molo naeng porlu angka hata pasu nang tangiang, pintor diduli hamu tulangmu ulang angka jabuna, sipinta ulang mangkatai ate. Iyo, jadi asa las rohamuna, laho pasahathon nami ma, pasahathon nami ma ulos on, ulos ni daging on, jalo hamu ma marhite-hite tangiang anggo ulos ni tondimuna. Nangkin arirang di tonga-tonga ni onan, mardongan saripeonmuna so jadi sirang, tondimu tongtong marsigomgoman. Giring-giring ma gosta-gosta tu boras ni singkoru, hatop ma hamu mangiring-iring anak dohot boru. Parmusik nami. Raja nami. Santabi ma di hamu hulahula. Tarsundat bulung na dipandok na jadi panda. Tarsundat pasahaton somba ni uhum marga Polak na jadi hulahula. Atik na sijamaon na so sanda. Marhite i ma raja nami, tung songon dia pe di haroro nami. Pola tung pe holan jari-jari sampulu, ma 11 simanjujung. Las ma roha ni raja i. Parmusik nami. Jala horas nami laho manomba-nomba saluhutna horong ni hulahula nami. Baen damang gondang soga. Asa sititi pasigompa golang-golang pangarahutna. Otik so sadia raja nami somba nami. Amanta Debata ma na manggohi godang angka pasu-pasuna. Sidok. Antong songon hata ni umpasa tu hamuna, baru do na marhalto. Dolok do gondang robean. Horas ma hami na manjalo sian hamu amangboru, sai tumuna ma di hamu di angka na mangalean. Antong amangboru. Dahu mual tio, binaen tu paruhatan. Damang masitio-tio, domu ma tu hasahatan. Hami tulang marga Nainggolan Tangkaning dohot bona nari Raja Guk do. Iya. Raja tulang rorobot Lumban Raja. Jadi dison pados roha nami sada hata hami. Tulang Batuara Sihombing Sinaga. Batuara Sihombing. Sihombing. Pasahaton do. Jadi disi ma amangboru ro hami. I ma na manjalo adat pamasumasuon i ma bere nami sambagas ni joro i. Lanjut ma tulang, lanjut ma tulang. Marhite-hite naposona. Pangidoan nami tu Amanta Pardenggan Basa i, anggiat ma tutu rumah tangga situbuan on, paompuna ni suhut di bulan ni ari on, rumah tangga na berbahagia ma on. Jadi di holes. Hah? Holes. Selama ni lako tulang. Ama tulangmu ison mandampingi tulangmu. Hah? Oke, oke. Jadi pangidoan nami tu ho, denggan ma ho marumah tangga. Unang adong hamu suhut sihibuan nami na marparsoalan rumah tangga. Jadi dison hami ro angka tulangmu saluhutna. Adong dibaen hami ulos na ganjang. Anggiat ma ganjang umurmu suhut. Ulos torop rambu, torop ma pinomparmu suhut tu joloan ni ari on. Horas ni ari.